Edyta Golec pogrążona w smutku, wieść o śmierci gruchnęła jak grom. Dodała czarno-białe zdjęcie. Spoczywaj w pokoju. Edyta Golec właśnie przekazała smutną nowinę. Członkini zespołu Golec u orkiestra zamieściła czarno-białe zdjęcie i w kilku wzruszających słowach pożegnała swoją idolkę. W ten sposób gwiazda chciała oddać hołd zmarłej wczoraj Sinéa Tocounor. Edyta Golec w rozpaczy po śmierci Sinéa Tocounor. Wczoraj wszystkie media przekazały przerażającą informację. W wieku 56 lat niespodziewanie odeszła wybitna i utalentowana wokalistka Sinéa Tocounor. Pochodząca z Irlandii gwiazda zasłynęła nie tylko swoim pięknym głosem, ale również licznymi skandalami i zaskakującym zachowaniem. Piosenkarka od lat zmagała się z problemami zdrowia psychicznego, w tym z zespołem stresu pourazowego oraz afektywną chorobą dwubiegunową. Dodatkowo przez cały okres swojego życia poszukiwała samej siebie i swojej wiary. W końcu w ostatnich latach życia podjęła decyzję o przejściu na islam i przyjęciu nowego imienia. Dzisiaj żegnają ją liczne gwiazdy, dla których Sinéa Tocounor była prawdziwą inspiracją. Wśród nich nie zabrakło Edyty Golec. Edyta Golec pożegnała Sinéa Tocounor. Krótko po śmierci wielkiej gwiazdy internet zapełnił się wzruszającymi grafikami i słowami pożegnań. Swoje kondolencje i ostatnie słowa do piosenkarki skierowały nie tylko osoby, które miały okazję z nią współpracować, ale też inni artyści, dla których była ona prawdziwą inspiracją. Jedną z nich jest Edyta Golec, która postanowiła oddać hołd wokalistce za pomocą jej czarno-białego zdjęcia wraz z latami jej urodzenia oraz śmierci. Jednocześnie zwróciła się do Sinéa Tocounor za pomocą krótkiego zwrotu w języku angielskim, spoczywaj w pokoju, który opatrzyła emotką czarnego serduszka. Edyta Golec nie jest jedyna. Inne gwiazdy też pożegnały Sinéa Tocounor. Członkini zespołu Golec u orkiestra nie jest jedyną gwiazdą, która w ten sposób postanowiła uczcić wokalistkę i ostatni raz podziękować jej za jej twórczość. Nie da się ukryć, że Sinéa Tocounor zachwycała nie tylko swoim głosem, ale też przekazem, jaki zawierały jej utwory. Kontrowersyjne zachowanie piosenkarki miało swoich sympatyków i przeciwników, nikt jednak nie może zaprzeczyć, że wywarła ona ogromny wpływ na popkulturę lat 90. Oprócz Edyty Golec artystkę pożegnały również takie gwiazdy, jak Michał Szpak, Joanna Racewicz oraz Hanna Lis.